Hoi noa mai rā tātou ʻua tāpae i te ʻotiʻa nō te mahana rahi o te hui faʻaroʻo Teretitiano nō te mahana fānauraʻa o te Metia, tei haʻamauhia i te 25 nō Tītema, teie te mau tumu parau rarahi o tā tātou nei veʻa. Te ora o te feiā ʻāpī, ʻia tae i taua mahana e ʻimi na rātou i te ʻohipa, ʻua faʻaoti te tahi mau fare toa e te hepu ia rātou nō te tauturu i te pūʻohuraʻa i te mau tauihaʻa Noera, e māʻa moni riʻi aʻe paʻi ia nā teie mau taureʻareʻa. I te ʻutuāfare, te māʻa pō, te reira te rohiraʻa tāmau e inaha, tē moʻehia rave te mau mea riʻi nō te faʻaravaʻi i te māʻa o te ʻōroʻa. E tāpapa ia e hoʻi faʻahou i te fare toa, ʻia ineine te mau maitaʻi tino i tōna ra hora mau. Haere tātou i roto i te tahi ʻutuāfare i Mahaʻena, ʻo Tarahuahine, ʻo tā tātou i tono atu nō te haere e fārerei ia rātou i ʻati nei i te vero ua. E rā te ʻaito nō te taʻere ʻua noho i te nohoraʻa o te mau rahuʻa, toe mai tāna ra mau pāpaʻi e tāna ra mau haʻapiʻiraʻa e te mau taʻo, ʻua tupu te ʻōroʻa hunaraʻa o tō tātou hoa John Mairaʻi i teie poʻipoʻi i te Paurani. Nō tā tātou ʻapi nō te tau i maʻiri, haere tātou i te matahiti 1987, te tahi pupu taʻata hopu ʻōpūpū i te ʻōpereraʻa i te taoʻa pūpū nō Noera i raro i te tai. Nā poro e hā o te ao māʻohi fare mai i te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō Noera, tei niʻa tō tātou mata i te uʻi ʻāpī, te uʻi ʻāpī i roto i tōna ahoaho e tōna mau ʻati riʻi, tē ʻimi ra i te ʻohipa, e te manuia ra i te tahi taime. I taua mau taime ʻoaʻoaraʻa nō te nūnaʻa ʻua tupu te manaʻo i roto i vetahi fare toa e te hepu ia rātou nō te tautururaʻa i te pūʻohu i te mau tauihaʻa Noera. Nā Teritua rāua Melissa Chang e tātara mai i teie parau i teie taime. 20 tauatini farāne te moni e noaʻa ia Melanie i te mahana hōʻē ʻia pūʻohu ʻoia i te mau taoʻa hōroʻa nā te hoani. Tāmoni ʻore, tiʻamāraʻa tō te taʻata e hōroʻa i tāna hinaʻaro nō te tauturu i tā rātou tāʻatiraʻa. Piri nei te mahana ʻōroʻa, mea ʻī ia. E mea ʻōfaʻahia ʻoe? ʻAita. Mea haere noa mai mātou nō te hōroʻa te taime. Nō te tauturu tāʻatiraʻa. Faire appel à une association. E mea hōʻē hoʻi nā te mau tāʻatiraʻa e pūʻohu i te mau taoʻa hōroʻa. ʻAita te mau fare toa e ʻohipa rahi. E taimehia rātou e hoʻo i tā rātou mau tauihaʻa. Māmā atoʻa hoʻi te mau fare toa ʻia tae te puʻe tau ʻōroʻa vitiviti i te ʻohipa, ʻoaʻoa atoʻa ia te hoani. Voilà, monsieur, māuruuru d'être passé à Tahiti Box. Merci à vous. Et je vous souhaite de passer de bonnes fêtes. Pareillement, bonne fête à vous. Et joyeux Noël. Merci bien, allez, nānā. Haere mai nō rātou tauturu ia mātou. Iāʻu noa, ia tātou pauroa, hein. Nā roto tātou pūʻohu, tā tātou mau parau taʻo. Mea hōroʻa noa, hein. E teie nei, nā tātou hiʻo. Hōroʻa tā tātou hinaʻaro hōroʻa. Et si on devait passer du temps. E taerehia mātou, e mai te peu ē nā mātou e pūʻohu i te taoʻa hōroʻa, e riri mai ia te mau hoani. Tā rātou hinaʻaro ʻia vitiviti te ʻohipa i teie tau ʻōroʻa Noera. Donc ils sont là pour nous aider dans cette période de Noël. I te ʻoire nō Papeʻete, 30% o te mau fare toa o tei faʻaoti e ʻiriti i tō rātou mau ʻūputa hou te ʻōroʻa Noera. Mai te mau matahiti atoʻa, te feiā ʻāpī ihora tē ani rahi nei te hōʻē ʻohipa ʻia tae taua puʻe tau ra. E rave rahi hoʻi mau fare toa o tē hepu nei te feiā ʻāpī, nō te hōʻē maororaʻa e piti e toru hepetoma. Te feiā ʻāpī ihora rā e hinaʻaro nei te ʻohipa. Nō te hōʻē tau poto noa rā. I au te reo Guy Lusson, hau i te 20 feiā ʻāpī tei hepuhia i te mau fare toa nō Papeʻete nō teie tau ʻōroʻa Noera. Mahana hopeʻa hoʻi teie nō rātou. ʻAita atu e māʻa aʻe i te pō Noera, taua mau mea riʻi noa rā, e raʻoro, e moa pātehe, e ʻauro miti, e tio, pauroa te mau ʻīnaʻi moana. I roto i te mau ʻutuāfare atoʻa, e ʻohipa ia tā māmā i te faʻaineineraʻa i taua mau maitaʻi tino ra. I te tahi rā hoʻi taime e moʻehia ana te tahi mau mea riʻi i te fare toa nō te faʻaravaʻi i te māʻa. Tātarahia mai teie parau e Martin rāua Marere Taramai. Teie mahana, ʻua faʻataime teie taureʻareʻa i tōna tiʻaraʻa tāpūpū iʻa nō te ʻahu mai te pereue, mūtoʻi, ʻāpapa, pereʻoʻo, nō te tautururaʻa tāna taiete. E aha tā parau ʻohipa teie mahana? Haʻapaʻo pereʻoʻo, fārerei roto, e oti nei, fārerei tū rāpae. Allez, mon collègue va vous accompagner, hein. Bonne fête à bientôt. Teie tā rātou, e mau māʻa hāmani, ʻua oti aʻena i te faʻaauhia, 1200 rahiraʻa nō teie noa mahana, ʻo tā te mau rave ʻohipa e ʻāfaʻi hōʻē hōʻē noa mai. i rāpae. Tariʻo pra plat māʻa nā pra client. I te tahi noa aʻe pae, mai te tuiraʻa pō mai ïa teie mau rave ʻohipa i te tāpūpū-noa-raʻa i te iʻa, e te faʻaineineraʻa te māʻa e hoʻo, e i niʻa i moana anaʻe. Te ʻaura miti, mea nā Raʻiroa mai, te ʻaura, mea nā Tarava mai, e te toeʻa, mea faʻahaerehia mai nā te fenua Marite ānei, ʻaore rā nā Niu Terani, e te rahi ra o tō tā tātou iʻa nō ʻō nei hoʻi ïa. E mea haere i niʻa i te mau faʻaauraʻa, ʻia ineine 5000 fāriʻi māʻa mea oti noa, faito nehenehe maitaʻi, ʻāpī, e te ʻāminamina, ʻia fati te manaʻo o te hoani. E tā, tei roto nō tō tātou feruriraʻa, mea ʻōhie, haʻamārū noa ra, ʻia ʻite tātou nā nei, tē vai ra te taime nō te mau mea atoʻa, haʻamārū noa tātou. E aha te māʻa tāpurahia nō te pō? Ā, teie ʻoia, te pō, sashimi, poisson cru, e te langouste, teie noa. ʻUa tupu rahi hia te taʻata tumu nō te fenua i te maʻi ʻamu faraoa monamona a te poʻopaʻa, hau roa atu i te ʻōroʻa Noera, e mea pau i roto i te mau fare toa. Tē vai atoʻa ra te tahi bus tō tā mātou faʻaau, mai te huru te forêt noire, te fraisier, te pois chocolat, pois caramel, pauroa tēnā mau bus, e tā taʻata atoʻa e faʻaau atoʻa mai iā mātou. Terā te māʻa ʻua ineine, ʻa faʻatoa iho i te ʻamu, ʻeiaha e māuʻa, haʻamanaʻo ia rātou, e ʻere ra, e teie poroʻi. Tē rahi atu te parau, ʻia maitaʻi tātou i te Noera. E tae noa atu tā tātou mau tamariʻi. E tae noa atu i te matahiti ʻāpī, ʻia ʻoaʻoa pauroa tātou. Tā te Atua ïa hinaʻaro. Tarahau haere mā te pae o te tino. Haere tātou i teie nei fārerei ia Tarahau Hine, tei Mahaena ʻoia, rāua ʻo Melissa Chong, tē mau ra ia tātou e vetahi ʻutuāfare tei tāfifi i te veru i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, tei roto ʻoia i te tahi o taua mau ʻutuāfare ra. Tarahau Hine. ʻOia, Toma, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. ʻOia, tei roto mātou i te hōʻē ʻutuāfare tei faʻaruru i te vaipuʻe ʻa piti hepetoma i teie nei, ʻa hiʻo noa mai te huru o te fare, e ʻere atoʻa i te hōʻē ʻutuāfare navaʻi roa. E ʻutuāfare tei fifi ʻē na i roto i tōna oraraʻa, i te taeraʻa mai ra teie vaipuʻe, rahi roa atu te mau fifi o tāna i faʻatupu. ʻO Denise tei fāriʻi ia mātou i roto i tōna ʻutuāfare. Denise, ʻia ora na. ʻIa ora na. I teie pō, i roto i tō ʻoe fare, ʻaita e rāʻau Noera, ʻaita atoʻa e ō na te tamariʻi, e aha atu te tumu? Ben, te hōʻē Noera nā tāpura tamariʻi, e tumu nō terā pupe paʻi haere mai nā ʻō nei, nō tō ʻoe māua paʻi, nō reira, te hōʻē rāveʻa tā māua nō faʻaturu hōʻē ʻohipa nā tāpura tamariʻi, nō te mea, ʻaita paʻi mea, ʻaita paʻi te aha, ʻaita paʻi hōʻē nō te faʻatupu paʻi te Noera nā tamariʻi i teie pō. E i teie pō, ʻaita atoʻa ʻoutou e faʻahanahana i teie ʻōroʻa Noera? ʻOia, faʻahanahana vau te pō hōʻē, hōʻē ʻamuʻamu rā noa, mea, huru poulet frais pané, comme normalement ia māua, e barbecue, mais comme te hōʻē mea ʻohipa nei mea rāpae, terā noa e ma petite ʻamuʻamu noa nā tamariʻi i teie pō. E aha te manaʻo e ō mai i roto i tō ʻoe upoʻo i teie pō, nō te mea e mahana taʻa ʻē teie? ʻOia, mahana taʻa ʻē hoʻi teie, e Noera nā tamariʻi. Terā tā parau, faʻaitoito noa, faʻaitoito noa paʻi te māʻa i ravehia mai nā tāpura tamariʻi, tauturu ra ia rātou tā rātou Noera, faʻaitoito noa. Māuruuru maitaʻi, Denise, nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe. Terā ia Toma, i ʻō nei, ʻaita e ʻaura miti, ʻaita atoʻa e ʻaura. Mai tā Denise i faʻahiti iho nei, te māʻa i teie pō, ʻoia hoʻi e moa frais pané, te tahi raiti iti, ʻānoʻihia e teie parauhia pâte au jambon. Nō teie pō, terā noa te māʻa a teie ʻutuāfare nō te faʻahanahanaraʻa i teie ʻōroʻa Noera. Terā atoʻa te tahi parau o tei tano e faʻahiti atu i roto i teie veʻa nō teie pō. Māuruuru maitaʻi Tarahau Hine, tē faʻatae atoʻa ra tātou i te tāpaʻo nō te faʻaitoito i teie nei ʻutuāfare fētiʻi. Te pae o te vārua i teie nei, ʻua haʻamata ʻē na vetahi i te pure nō te taeraʻa mai o te Mesia i roto i te ʻĒtārētia Tatorita, tei roto i te pāroita nō Maria Goretti Punaʻauia, ʻua ʻāmui atu te mau tamariʻi, te mau metua hoʻi, e te mau matahiapo i roto i terā mau taime riʻi mātāmua nō te ʻōroʻa pureraʻa i te Noera. I roto i te pāroita nō Iotefa Peata, tei roto atoʻa rātou i te faʻaineineraʻa i te pure nō teie pō, matahiti 2019 ra, tē vai nei hōʻē hōhoʻa pēnihia nō te Fatu, te hōhoʻa pēni rahi roa aʻe nō te Fatu i te fenua nei, nā te metua Aperahama e arataʻi mai i te pure i teie pō, e tātara mai ʻoia i te auraʻa nō Noera, uiuihia ʻoia e Mare i teie nei. Tei roto tātou i te tahi tau hora riʻi, e tomo tātou i roto i te ʻōroʻa Noere. Noere, ʻua ʻite tātou teie tamaiti, te tamaiti a te Atua, ʻo tei pūpūhia mai ei faʻaora, ei tāraʻehara nō tātou. Haʻamanaʻo tātou i te matahiti rave rahi tamaʻi e tupu nei i te ara, mai te fenua Ukraine e Rutia, Paratetina e Iteraera, e rave rahi atoʻa mau fenua, ʻua tupu te ʻāueueraʻa fenua, te mataʻi raraʻofaʻi, e tē vai atu ra. E rave rahi mau ʻutuāfare tei roto i te ʻati, te māuiui, te hepohepo. E haʻamanaʻo tātou ia rātou. E pure tātou i teie ʻaiō iti, ia Emanuera, ʻia hōroʻa mai ʻoia te hau, te here, te aroha, i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. ʻAreʻa rā nō tātou i Pōrīnetia nei, ʻua ʻite tātou te maraʻaraʻa o te mau moni hoʻo, te hepohepo nei te tahi mau ʻutuāfare, pēnei ʻaita tā rātou e māʻa nō teie Noere. Tē hinaʻaro nei au e faʻatae ia rātou te tāpaʻo aroha o teie tamaiti iti. ʻAreʻa rā tātou, e aha te mea tā tātou e ani? ʻOia hoʻi, ʻia hōroʻa mai te tamaiti iti ia tātou te hau, te aroha, te here nō Noere. E haʻapuroro-tiʻa-hia atu te ʻōroʻa pureraʻa nō Noera i teie pō, e tupu te pure tūtia i roto i te pāroita nō Utumauro, nā te metua vārua Jean-Pierre Potel e rave mai i te haʻamoriraʻa. Tē tīaʻi-hia ra ʻia tae mai te tahi pahī, pahī i uta Fereti, a te taiete a Mōriʻi Tāne. Tē tātaʻihia mai ra i te fenua Poronia, hōʻē pupu taʻata, e hitu atoʻa ra rātou tei tonohia atu nō te haere e tiʻi e faʻareva mai i teie pahī i te fenua nei. E vahine te tāpena o te pahī, tōna iʻoa ʻo te vahine Mopi, e tae mai i te Māti i muri nei, te matahiti e haerehia atu nei tātou, ʻua piʻihia atu nā tino e piti nei, ʻo te vahine Isho, e ʻo Hiro Tetaria, ʻua uiuihia atu ʻoia, rātou e rāua e toʻopiti atoʻa ra, e Stella Taʻaroame, tā tātou e faʻaroʻo mai i teie taime. Mea mānoanoa atu i Tahiti, nō reira mai te parau, mea mātau nō tātou i Tahiti, e tupu teie mau ʻōroʻa, tei piʻo noa mai mātou pauroa, teie nei ʻua taʻa ʻē mātou i ō rātou. E roto i te mea ʻoia, nō te mea tei Poronia mātou, tei roto ia mātou te taime toʻetoʻe, nō reira mai te parau toʻetoʻe. Terā rā, nō mātou iho nei te, mea rave ʻāmui, taʻa hōʻē mātou pou. E, tō ʻoutou tere i Poronia, Hiro, nō teie ia pahī ʻāpī, ʻo tā te taiete i poroʻi, tē hāmanihia ra teie pahī, vai tere terā, terā iho ā? E, ʻoia, e ʻere pahī ʻāpī, e pahī tahito rā. E, tātaʻi noa. E vai atu e, riro mai e parau tātou e pahī ʻāpī. E, te reira e ʻo. E teie pahī, nō te tere ia nā te mau motu Raromataʻi mā, terā iho ā? Ā, nō te tauturu ra e atu ra te Raromataʻi mā. E pahī tā mātou e mea, e mea iti. Te matahiti mua ʻōna e tāpae, tāpae mātou, tāpae atu ai te iti. Nehenehe parau te taoʻa hōroʻa ia, nō teie ʻōroʻa Noera, nō te huiraʻatira nō Raromataʻi mā. Te reira ia. E au ra e, nā te vahine teie, ā? Pōtiʻi paʻi iho mai iā ʻoe, e paireti mai terā pahī, nō te faʻahoʻi mai i Pōrīnetia nei. ʻO ʻōna anaʻe te vahine, ā, paireti i Pōrīnetia nei. Ā, te vahine. I Pōrīnetia iho ā ra, ʻoia anaʻe te mea pōtiʻi i tāpena mai pahī utatahia. E ʻo te mau pōtiʻi tāpena mai teie ʻāti ia, mea nehenehe ʻoia terā. E rā, pahī utatahia. Te vahine. ʻUa ineine ʻoe? Nō parau nō te ineine. ʻUa ineine. E paʻi e tere nā Raromataʻi mā, ʻia ʻite te huru e tāpae mai i te ʻāvaʻe māti o te matahiti i muri nei. Te ʻōroʻa hunaraʻa o tō tātou hoa John Mairaʻe, ʻua haʻapaʻohia te reira i te pae ʻura nei, ʻua hope te parai parauhia nōna, tē toe nei tōna parai, tāna parai pāpaʻi, tāna hoʻi i faʻahaʻuti i te taʻata ora. ʻUa ʻite mai ra tahi ā tāra ʻo Damour Tane, tei tonohia atu e tātou, tātarahia mai te parai Stella Taʻaromea. ʻA here, ʻa here i te here, ʻa here i te tumu nui, ʻa here i tō Arute Māreva, ʻa here i tō ʻoe fenua, ʻa here i tō ʻoe ʻāiʻa. Inaha, John, ʻia here hoʻi ʻoe iāna ra. E reo ʻoto mai roto mai i tāna tamaiti faʻaʻamu ʻo Tuariki tei fāriʻi mai i teie metua tāne ʻo John Mairaʻe nō tōna taʻotoraʻa hopeʻa. John, taʻata teie i ʻī i te parau nō te faʻaroʻo. Tāna haʻapiʻiraʻa, ʻia parau tātou i tō tātou reo, ʻia haʻafaufaʻa i tō tātou reo, nā roto ānei i te ʻōrero. E te metua ē. ʻA rere. ʻA rara. ʻA hoʻi i roto. ʻUa rere te vārua o John Mairaʻe, ʻua tāhoʻi mai te ʻutuāfare fētiʻi, te hui faʻaroʻo, hui mana, e tō te pae o te taʻere māʻohi. Mea faufaʻa roa nōʻu nō te haereraʻa mai i te mahana, nō te mea e ʻauaʻe ʻoia i hōroʻa mai atoʻa i te tahi mau ʻite, nō te parauhia o te hiʻoraʻa tō tātou mau tupuna. E nō te haʻamaitaʻiraʻa i tāʻu ʻāparauraʻa nā roto i te mahana. Le grand et puissant Oz. John Mairaʻe, ʻua tūʻi tōna roʻo nō te ʻohipa pāpaʻi ʻāʻamu. Tātara i te ʻāʻamu nō rāpae mai, huri mai nā roto i tō tātou reo, nō te haʻutiraʻa teata taʻata ora. E reo ora, e nūnaʻa ia tōna parau. ʻIa ʻore te reo e morohi, e au e pāpaʻi iāna, e haʻuti teata taʻata ora roa mai. Aroha reo Tahiti ia te Atua. Reo Farāni ia te Atua. E mātau roa vau iā John, nō te mea ē, i te matahiti 2012, ʻua ō vau i roto i tāna tāʻatiraʻa teata Maruo, nō teie ia haʻutiraʻa teata ora, Taviroa e Laloa. E tei roto atoʻa i te parau o te heiva, nā muri mai te pupu Toakura e te tumu parau o tāna ia mau, ʻŌpuhara te ariʻi piʻo ʻore. E nehenehe tātou e parau ē, ʻua ʻataʻata maitaʻi māua, te tahi mau taime ʻua riri atoʻa, nō te mea ē terā atoʻa te huru o John Mairaʻe. Nūnaʻa ē, atu, atu. ʻUa tāpae te ʻohipa a John Mairaʻe, ʻua amo na i tō tātou reo i niʻa i te hōʻē faito teitei mau. E uʻi ʻāpī teie e teʻoteʻo nei i te faufaʻa i vaihohia mai e ana. ʻA faʻatura ana nā roto i te tura, māuruuru John Mairaʻe, ʻa parahi i roto i te hau e te mōrī tūrama o tō tātou metua i te raʻi. ʻAita ʻoia i tāpae i te vāhi e hinaʻarohia e tātou, ʻua hōpoi tiʻamā rā ʻoia i te roʻo o te fenua, i te fenua Farāni, te hatua o te ono o te ʻāpeʻe o tāna i faʻahoʻi mai, te purutu nō te fenua, e rā ʻua hoʻi mai inanahi ra, tei roto ia i tōna ʻutuāfare i teie nei, nō te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, nā tōna iho ʻōpū fētiʻi i fāriʻi maitaʻi mai iāna, fāriʻi mai rā i tōna manaʻo, i te manaʻo atoʻa o tōna māmā rūʻau i teie hora. Hinaʻaro rahi tōʻu e tae i te ʻāniʻiraʻa pae nō te huiraʻatira iho ā nō Pōrīnetia, te ʻoreraʻa te iʻoa o Tahiti piʻihia, ʻua ʻoto roa vau. Poʻipoʻi aʻera, ʻua hiroʻa vau i tōʻu fānaʻo i te oraraʻa i terā māʻitiraʻa. E ʻua teʻoteʻo vau i te ʻohipa o tāʻu i rave. Te mea o tāʻu i rave i niʻa i te tahua. ʻUa hōroʻa vau i tōʻu taʻatoʻaraʻa. I reira tōʻu nāʻōraʻa ē ʻeiaha e tātarahapa i te ʻohipa i ravehia. E ʻua ʻite iho ā vau i te turu o te huiraʻatira nō Pōrīnetia, hou te māʻitiraʻa, e i muri mai atoʻa. ʻO mātou iho nei, ʻoaʻoa i te rahi te taeraʻa i roto i terā vāhi. E te mātaʻitaʻiraʻa, e te mau ʻunaʻuna atoʻa, e te rahiraʻa te mau taʻata i roto i terā fare. E te mau purutu atoʻa tā mātou i mātaʻitaʻi maitaʻi. Taʻa ʻē noa atu ai ē, ʻaita ʻōna i rei maitaʻi. Te mea rā ē ʻua tae ʻōna i ʻō, e ʻoaʻoa atoʻa ʻōna nō te mea, tei pihaʻi iho tōna fētiʻi iāna. Tā tātou ʻāpī e faʻahoʻi tātou i te tau i maʻiri, te ʻōroʻa Noera i te 22 nō Tītema i te matahiti 1997, ʻua ʻāmui atu ʻo Tarati Tāne i roto i te tahi ʻōpereraʻa taoʻa Noera tei faʻatupuhia i raro i te moana, teie taua hōhoʻa ra. Nō teie ʻōroʻa Noera 97 o te 18raʻa ia o te matahiti tē faʻatupuraʻahia te ʻōroʻa Noera i roto i te tairoto nō te Icarium nō Faʻaʻā. E faʻanahoraʻa teie i rave tāmau-noa-hia mai na e te tāʻatiraʻa Corail Sub. Mai te mau matahiti atoʻa, e tīaʻi mai hoʻi Pāpā Noera i te mau tamariʻi nō te ʻōpereraʻa taoʻa hōroʻa. E tīaʻi faʻaarahia e vaʻu i roto ia rātou ʻa tahi roa ra, i te mata roa ia Pāpā Noera i roto i te tai. E ʻaita hōʻē noa aʻe i ʻere i te taoʻa hōroʻa mai roto mai ia Pāpā Noera. Tē ʻite ra ia tātou ē, ʻaita ʻo Pāpā Noera i roto noa i te hiona e vai ra i te tahi mau fenua i te ara. ʻĀreʻa i te fenua nei, tē vai ra ia tā tātou Pāpā Noera i roto i te tai. Tae tātou i te vāhi hopeʻa o teie nei veʻa tā tātou, e parau rahi tā tātou i tāpeʻa mai, ʻo teie ia faʻaineineraʻa māʻa nō te pō Noera, mai te poʻipoʻi mai ia e pō roa aʻenei ia, e ʻia piri mai hoʻi i te hora tāmāʻaraʻa, e rā te tahi mau mea riʻi ʻua moʻehia, e ʻimi ia i te faʻaravaʻi i te māʻa e tāpapa faʻahou i te fare toa, e faraoa monamona ānei, e tio ānei, e moa pātē ānei, e ʻia hope nahonaho roa te ʻiri ʻairaʻa māʻa e rā, e haʻamata i te ʻamu i taua māʻa monamona roa ra nō te pō Noera. Te tārena hepetoma Noera ananahi, Monirē, 25 nō Tītema, mahana toru, mahana ia nō te putuputuraʻa nā te ʻāpoʻoraʻa hau o te fenua, e ʻa tāpati 31, te tere nō te tōmitera teitei, fārerei i te mau mūtoʻi a te hau. I muri aʻe i te veʻa reo farāni te faʻanahoraʻa i teie pō, eʻita ʻo Noera e moʻehia ia tātou, te ʻāruʻi hīmeneraʻa a te Fare ʻUparau, te ʻōroʻa pureraʻa i muri iho nō Noera. Vaiiho mai au ia tātou e te reo o Loma faʻateniteniraʻa i te ʻōroʻa Noera, e te mau poroʻi faʻatau aroha, ʻia maitaʻi tātou i te maoro o te pō. Pārahi ana e ʻia ora na. E, ʻia ora na, te mahana Noera, e ʻia ʻoaʻoa tātou pauroa, te mau tamariʻi, te mau taʻata paʻari, te mau māmā, te mau pāpā, ʻia maitaʻi ʻoutou te mahana Noera. Nānā! Ka ʻohanu i nā koutou, ʻia ora na, bon Noël à tous, et bonne année 2024. E, ʻaita e rahi te parau, ʻia maitaʻi tātou i te Noera. E, tae noa atu tā tātou mau tamariʻi. E, tae noa atu i te matahiti ʻāpī, ʻia ʻoaʻoa pauroa tātou. Tā te Atua ia hinaʻaro. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.